Tere hommikust, sõbrad, see on pühapäev, kindlasti mine kogudusse, ole osa oma kogudusest, toeta seda, anna oma parim ja vaata, mida Jumal on valmis pannud sinu jaoks. Sel hommikul ma tundsin, et me vajame tugevdada oma usku, mis puudutab tervenemist ja tervenemise vastuvõtmist. No nii kaua kui kõik on hästi ja sul ei ole ühtegi komplikatsiooni, sa võib-olla palju ei mõtle tervenduskirja kohtade peale. Aga kui mingid asjad ilmuvad, sa mõtled, ma pean oma vaimu mõõga jälle välja otsima, kus on minu õiguse soomusrüü ja otsima oma tööriistad välja. Olla täpne, me õieti peaks hoidma seda usunivood kogu aeg alal ja hoidma need asju oma silma ees. Nagu piibel ütleb, ärgu lahkugu need sinu silmist rääkides Jumalast sõnast. Ja ma mäletan täpselt peast, mis need salmid tähendasid. Ja ma mäletan täpselt, kuidas kartul maitses ka, aga see ei toida mind täna. Mälestus millegist toidust, mida ma kunagi sõin, ei toida mind täna. Ja mälestus sellest, et ma tean, kuidas üks kirjakoht kõlab, ei tähenda, et see teeb seda sama kui see, kui ma panen oma sõnad uuesti selle peale, aktiviseerin oma usu ja deklareerin, tunnistan neid sõnu oma enda suuga. Nii et need asjad, mida ma tahan deklareerida sinu elu üle ja minu elu üle, on järgmised. Ja sa võid neid kaasa öelda. Ütle, kus minuga. Jeesus on mu elu isand. Või nagu eestikeelne piibel ütleb issand. Isand. Mis tähendab seda, et tema valitseb. Haigusel ja tõvedel pole meelevalda minu üle. Ma deklareerin, et haigusel ja tõvedel ei ole meelevalda sinu ihu üle. Ma olen surnud patule ja ma elan õigsusele. Jeesus kandis minu patud oma ihus ristipuul. Sellepärast olen ma surnud patule ja elav Jumalale. Ning tema vermete läbi olen ma tervendatud. Nüüd vaelane püüab sulle meelde tuletada, et teatud asjad juhtuvad sulle sellepärast, et. Vaata, kuidas sa tegid seal. Vaata, mõksed vead sa tegid siin. Mida sa siin tegema jätsid? Ja üldse, kogu see jama on tulnud sulle selle patu pärast. Sa võid öelda, Jeesus kandis minu patud oma ihus ristipuul, kandis need täielikult, ma ei pea neid kandma, ma olen meelt parandanud, ma olen puhtaks pestud Jeesuse verega ja minu tahvel on puhas. Ja vaenlasel pole mingit õigust süüdistada mind ja mul on õigust minema ajada Jeesuse nimel ja Jumala autoriteediga. Jeesus kandis minu haigused. Jeesus kandis sinu haigused ja võttis sinu valud. Sellepärast ei anna sa maad haigusele ega valule, sest Jumal saatis oma sõna ja tervendas sind. Ta saatis oma sõna ja tervendas sind. Kõik, mille ma vajan, Jumal, ütle ainult sõna ja mu sulane paraneb, oli mida sõjapealik ütles Jeesusele, see vaimustas Jeesust nõnda võrd, ütles, ma ei ole leinud ühelki Iisraelis nii suurt usku. Oli mees, kes uskus Jumala sõnasse. Jeesus saab ja ise kohale tulema minu kotta, ütle lihtsalt sõna ja mu sulane paraneb. Ja sina ja mina, ma usun, et me oleme sama usuga. Ta on annud sulle üliküllusliku elu ja võta see vastu, sõna ütleb nõnda ja selle tõttu see elu voolab sinu ihu igasse organisse tuues tervenemist ja tervist. Ja tehes selle isiklikuks sa võid öelda nii, Jumal, sa oled annud mulle üliküllusliku elu, ma võtan vastu selle elu sinu sõna läbi. Ja see elu voolab minu ihu igasse organisse tuues tervenemist ja tervist.
voolab minu silmadesse, voolab minu kõrvakuulmise parandamisse, voolab minu seedesüsteemis, voolab minu närvisüsteemi rakkudes, voolab see sama elu, voolab minu kudedes, minu südames, minu maksas, minu neerudes, minu nahk, luustik, lülisammas, Jeesuse nimel, see sama elu voolab seal, immuunsussüsteemi rakkudes, voolab veres, voolab minu ihus, voolab kõigis organites ja kõigis protsessides on see kaasas. Ma panen tähele sinu sõna, ma pööran oma kõrvad sinu ütlemiste poole. Ma ei kaota neid enesel silmist, ma hoian need oma südames, sest need on eluks mulle ja terviseks kogu minu ihule. Jumala sõnad on terviseks kogu minu ihule, iga organ kaasarvatud. Miskit kurja ei juhtu mulle ega lähene ükski taud minu elu asemele. Sest sa oled annud käsu oma inglitele minu pärast, nemad hoiavad mind mu kõikidel teedel ning mu teedel on elu ja tervis. Jeesus võttis minu tõved ja haigused. Seetõttu keeldun ma laskmaks haigusel valitseda minu ihus. Kuna Jeesus need juba kandis, ma ei pea neid kandma. Jumala elu voolab minu seest uues tervenemist mu olemise igasse osasse. Halleluja! Iga rakk minu ihus on puudutatud Jumala elu poolt. Ja minu tunnistus on nõnda. Ma sõitlen igat viirust ja igat kahjulikku bakterit, mis puudutab minu ihu. Ja iga vähirakk sureb Jeesuse nimel. Mitte, et mul oleks vähk, aga ihus igal inimesel aeg-ajalt tekivad väärastunud rakud. Lihtsalt see ihu protsesside tagajärjel ja vabade radikaalide tagajärjel. Aga sinu immuunsussüsteem elimineerib need. Ja sellepärast ma deklareerin ja tunnistan seda kaasa. Ma olen vabastatud needusest. Vahest me mõtleme, et mingi needus on meie elu üle. Ja sellest, mida ma tegin, keegi nõid posib minu vastu, keegi on rääkinud ülerinna sõnu, mis toovad halba minu jaoks. Võib-olla minu esivanemad on praktiseerinud midagi, aga siin on minu deklaratsioon. Ja ühine sellega, ma olen vabastatud needusest. Õnnistus voolab minu igas ihu rakust uues elu ja tervist. Sa ei saa needa õnnistatud inimest. Ja ma olen õnnistunud iga vaimuliku õnnistusega taevases paigas. Halleluja! Ja minu ihu on püha vaimu tempel. Püha vaim elab selles ihus. Ma käsin oma ihul vabastada õiged keemilised elemendid, mis toovad tasakaalu ja tervise. Amen, amen, amen. See, mida Jumal pole istutanud, peab lagunema ja välja juuritud saama minu ihust Jeesuse nimel. Jumala tervendav vägi opereerib minus ja Jumala elu teeb mind elavaks. Ülestõusmise elu vägi, mis voolab minus, teeb mind elavaks. Ja viimaseks, Jeesus kandis needuse minu eest, kui ta sai neetuks risti puul. Selle tõttu keelan ma ühelgi kasvajal või vähirakul elutseda minu ihus. Jumala elu minu sees hävitab iga kasvaja ning vähi ning mu tugevus ja tervis on taastatud. Need olid need kirjakohad, mida ma kokku panin oma ema jaoks, kui mu emal diagnoositi vähk kasvaja, et ta deklareeriks neid oma ihu peale ja ta tegi seda. Nii et sõbrad, tervendav vägi kuulub meile. Ja Jeesus on meie tervendaja, tema vermete läbi on meile tervist tulnud ja laulude raamatus öeldakse, et pika eaga ta rahuldab meid ja annab meile näha oma päästet. Nii et olgu see õnnistunud päev sinu jaoks, ole terve, püsi terve ja käi selles jumalikus elus.